¡Hey! Mi nombre es Rafael Jaques, voy a hacer un unboxing como ustedes lo saben. Pero antes de darle la introducción, voy a hacer algo que he querido hacer siempre en mi vida. Y ustedes lo saben. Suscríbase en el botón a donde sea que esté. Active la campanita para que YouTube le notifique cada vez que yo subo un video. Denle me gusta, denle like si le gustó el video. Si no, denle en que no le gusta. No me importa. Yo no quiero vivir de esto. Yo no me quiero que ustedes disfruten. ¡Carnal! Y aquí lo tengo. El iPhone 12 Pro Max 2020 de 256 GB color silver. Yo solamente quiero que ustedes vivan esta experiencia conmigo. Saber qué se siente quitar el plástico a un nuevo dispositivo. El olerlo, morderlo. Veamos. Tengo que destacar que realmente se siente súper genial, se siente estable, se siente duro. Escuchen. Esto es muy diferente. Mira el blanco. Ni siquiera refleja. Y se siente... Dicen que lo sienten un poco pesado, pero yo no lo siento nada pesado. Lo siento realmente súper cómodo. E incluso siempre me ha gustado este diseño cuadrado. Cuando salió el iPhone 5, yo lo amaba. Yo podía incluso pararlo en la mesa, se sentía mucho mejor en el tacto. Y esto simplemente que se ve súper genial. Como ustedes pueden ver, también los diseños de los botones cambiaron un poco. Aquí debajo sigue igual, pero el color blanco creo que es una excelente decisión. Aquí podemos ver lo que es la antena ahora del 5G y ya se puede ver mi huella digital. Pero esto es simplemente increíble, simplemente increíble. En la caja ya sabemos que ya no trae nada. Ahora solamente venimos con el cable y las instrucciones normales y creo que... bueno, ahí está el pin. Y... ¿no stickers? ¿No stickers? Sí, mira ahí. Jaja. ¿Ok? Yo no quiero quitarle el protector. Yo sí le compré sus accesorios. Le compré el protector de pantalla de Belkin. Y le compré este cover de leather, que es de Apple. Muy chulo. Realmente duran bastante y son muy cómodos. Brutalísimo. Lo que yo voy a hacer ahora es que le voy a poner el protector de pantalla. Okay. Vamos por acá. Aquí tenemos esto limpio. Okay. Aquí está uno. No sé cómo que va. Es que boté la caja. Aquí dice que primero tenemos que limpiar la pantalla. Pero... quitamos el coso de la basura. Ponemos el iPhone boca arriba. Quitamos. Chévere. Ok. Again. Lo levantamos aquí. Y quito ahí, metiendo el dedo por abajo. Yo no necesito limpiarle la pantalla. Aquí dice que le limpien la pantalla antes de ponerlo, pero como ya está nuevecito. Cuando el burbujita que se lo quito ahora. Ya digo. Vamos a encenderlo. Bueno, ya el video se está acabando. Yo espero que les haya gustado el unboxing que hice. Yo no soy un experto, yo nomás quería mostrarles cómo se ve. Se ve nice, se ve pila de chulo. En verdad se siente súper genial. Si ustedes quieren que yo le haga un video luego de cómo ha sido mi experiencia usando el celular luego de una semana, comenten
allá abajo en los comentarios qué les pareció el video, apoyen o no apoyen, empollen, apóyalo. También quiero mostrarle algo. Este es el cover, ¿verdad? Como ustedes pueden ver, tiene la animación del MagSafe. Una vez que yo le pongo el cover, ¡pum! Hace una chula animación. No sé para qué me sirven, no me sirven de nada en realidad. Incluso hace un sonidito como... Pero... si les ha gustado el video, ya saben lo que tienen que hacer. No hagan nada. Comenten allá abajo en los comentarios si les interesa saber cuál ha sido mi experiencia luego de una semana utilizando el celular. No sé, solamente déjenme saber qué ustedes piensan. Si ustedes quieren, puedo hacer una comparación. Yo tengo el iPhone 11 Pro Max, que lo puedo comparar con el 12 Pro Max. Pues nada, hasta la próxima.